Haimena ze tingchu mai, I Awang Riame, namai gu Zeme News mansa ge haimena ze kelum de lei. Ukraine ge chipaipui heleume ruage gari limbe hereitewbe gari limbe teirailangbe pui, be zi Natasha Parakov kacheube pui, nzenai hezie 11 kezingkeu kum 2022 ri mai gene pa keringbe sau gai di de lei. Pa chaibe ndeu ze Russiame ne Ukraine Kharkiv city ge hereitew gu peibe gene pa hezam ze, nzenai hezie 11 kezingkeu kum 2022 ri mai gene Natasha Parakov kacheube pui pa tingkum 28 gene pa keringbe luai gai di de lei. Chu lungbe tingkum ze 1994 gene lung de lei, zai pa tingkum 28 gene Natasha Parakov kacheube pui pa keringbe luai gai di de lei. Russiame ne Ukraine gua gutbe ge pa du pa keringbe luai gaibe pechui nalangbe lu gaibe ria changbe gu country Ukraine hangge pa hereitew ze bam lei ze acheu lei. Zai airunne mak ge Russiame gu top commander kacheube peu be zi Colonel Andrei Zakharov kacheube peu du Russiame ne Ukraine hereitew gutbe gene pa keringbe hereitewbe gari Ukraineme ne kapbe gene pa du pa keringbe luai gai di de lei ze sourcesme ne acheu ze sa lei. Zai pa du hereitewbe ge Russiame hangge peranchibe peu, chipaî peranchibe peu commander chang ze Ukraine Kharkiv city ge hereitew gut de lei, kagene pe mâ i mak ze pa du pa keringbe ga gai di de lei. Zai nzenai kezingkeu kum 2022 hezie 11 ri mai ge Japanme ne Ukraineme hangge kangngabe tew ze hereimerua penui pau ramme, zai gimi kero ramme, zai missile bomb ramme, zai kecham chambe Ukraineme hangge kangngabe tew ze Japanme ne gari limbe ne nzenai Ukraineme hangge hereimerua ramme pung gut de lei. Zai Russiame ne Ukraine ge kedei sut gu ze hereichube gene namai changbe ge Russiame pelane tew ze chipaîme chai dibe 12,000 chai chang de lei ze acheu lei. Zai pelane tew ze penui gu herei gari kang gene hereibe gari 353 sia chang de lei ze sa lei. Zai tinggîm gene limrua ze bomb kap ze hereitewbe gari pelane tew ze 57 sia chang de lei ze sa lei. Zai airunne mak ze helicopter, combat helicopter, pe peireigene gimi kapbe helicopter lim peruabe 83 sia chang de lei ze sourcesme ne sa lei. Zai airunne mak ze USme ne Ukraineme hangge hereibe ge kangngabe tew ze penui gu peireigene hereitew ze gari limbe helicopter set pei ra hangge penui ne sam hat kai de lei. Zai Russiame ne Ukraine ge kedei sut gu ze hereitewbe ze namai ne lang 17 chang de lei ze acheu lei. Zai Ukraine Kharkiv kedei ge lungme ramme zai keda dabe state ram ge lungme ramme hela countryme bam dau lak ze Russiame ne Ukraine gua gut dibe ziegene million, 2 million peirei ziemmename tat ti de lei ze sa lei. Zaine Ukraine ge bam ze chuna bamme pelane ziemmena chai chang dibe chang suaki ze Ukraine ge civilian zai chipaîme pelane calculate total tew gai dege chang suaki ze Russian chipaîme ne zai public civilianme du chai chang de lei ze report zai sourcesme ne sa lei. Aigene namai gu Zeme News mansa luai gai de lei, nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze aipaube channel share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.